Merḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nneɣ Lehna n Lmasiḥ fell-awen, ɣef twaculin-nwen irkelli. Dima nettak-awen afud s greɣ-n tiɣri daɣen ass-agi, wakken ad ur tsetḥim ara ad d-tefkem isteqsiyen-nwen, swa s ttawil n tilifun neɣ s l'internet. Llan tura les moyens, donc yelha ad nfares tagnit. Llan daɣen watmaten d tyessetmatin, yefka-asen-d Sidi Ṛebbi lḥikma d tmussni i wakken ad ɣ-ɛawnen, ad nennerni, ad nelḥu ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Newwi-d akka kra n yimeslayen akka di tedwilin i iɛeddan ɣef tẓallit, akka d amdan weḥdi, individuel. Lameɛna daɣen bɣiɣ ass-agi ad nehder ɣef, ma zemreɣ ad d-iniɣ, la responsabilité n imasiḥiyen irkelli, ma ad d-mlilen akkenni, ma ẓẓallen akkenni, ɛla ḥsab n wayen i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, ad nwali di Lɛehd Aqdim, di tektabt tis snat n Usmekti, donc 2 Chroniques 7:14, ad d-ɣreɣ s tefransist, umbeɛd ad s-d-nɛawed s teqbaylit. Yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi: Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, s'il revient de ses mauvaises voies, moi je l'écouterai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Yenna-k s tutlayt n teqbaylit, yenna-k ma yella agdud swayes neɣ faydeg neɣ win yendhen s yisem-iw neɣ agdud i yesɛan, yumen s yisem-iw, ma yella yunez, yeẓẓul, inuda udem n Sidi Ṛebbi, ma yella ibeddel tikli itub, nekkini ad s-d-ḥesseɣ seg yigenwan, nekkini ad s-ɛfuɣ ddnub-is, tamurt-is ad tt-sseḥluɣ. Ad d-nini akk amin bla ccek. Aql-aɣ neḥwaǧ plus que jamais i wakken ad d-yeḍru lmerɣub n Sidi Ṛebbi di tmurt-nneɣ. Sidi Ṛebbi, umneɣ mačči kan akk ad isseḥlu imdanen akka individuellement, mais daɣen ad isseḥlu akk agdud azzayri, ad neẓra belli neḥwaǧ-it. Mais annect-agi yebna-t ɣef wayen i tezmer ad texdem tmezgida, va justement nesqerdec, wa nefk afud s tedwilt-agi, i wakken ad nefk afud i waytmaten d tyessetmatin, i wakken ma ad ẓẓallen, ur ttẓallan ara kan ɣef yiman-nsen, ɣef twaculin-nsen, lameɛna ad cafɛen daɣen, ad tuben zdat Sidi Ṛebbi, u ad ẓẓallen ɣef tmurt-agi. Ṣṣeḥ. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d daɣen, ẓẓallet ɣef tmurt-nwen. U ma tella tmurt-nwen di lehna, ad tilim di lehna. Comme neẓra tamurt-nneɣ tesɛedda-d aṭas n wuguren, timenɣiwt, tikerḍiwin, aṭas n leḥwayeǧ ay iḍerrun deg-s, l'injustice, tamuḥqranit, la bureaucratie, aṭas n leḥwayeǧ ay yettɛeddin deg-s. Ṣafi, ama nwali annect-agi, neẓra irkelli d lḥaǧa n diri. Alors nekkni, en tant que d imasiḥiyen, iweṣṣa-yaneɣ wawal n Sidi Ṛebbi, iweṣṣa-yaneɣ Ṛebbi s wawal-is, am akken i d-ɣriɣ dagi di 2 Chroniques 7:14-agi, yenna-k: Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face. C'est-à-dire, ma yella nekkni d akken numen s Sidi Ṛebbi, yesmeḥsis-d i tẓulay-nneɣ, ma nuɣal ad nanez, ad neḍleb ssmaḥ irkelli, Sidi Ṛebbi yesmeḥsis-aneɣ-d, yerna yettǧawab-aneɣ-d, yerna yesseḥlu tamurt-nneɣ. Ṣafi, ilaq-aneɣ tura nekkni, ilaq ad nili d wigad ay yettanzen, d wigad ur nessemɣar ara iman-nneɣ, ad nili d wigad ay yettqelliben ɣef wudem n Sidi Ṛebbi, i wakken Sidi Ṛebbi-agi ad d-iceɛceɛ tafat-is. D'ailleurs, numen, mačči numen, tamezwarut numen i wakken ad nettusellek, numen i wakken ad nili d lbaraka i wayeḍnin, i wakken ad ɣ-yesseqdec, yenna-k: Vous êtes la lumière du monde. Vous êtes le sel du monde. D tafat n ddunit, d lmelḥ n ddunit. D tafat n ddunit, d lmelḥ n ddunit, d iẓra yeddren. Ɣef ay tbedd tmezgida. Donc, Sidi Ṛebbi yebɣa ad aɣ-yesseqdec. Amek ad aɣ-yesseqdec? Ilaq ad nili d wigad yunzen, d wigad yettaɣen awal n Sidi Ṛebbi, d wigad ay yettdumundin ssmaḥ, même ɣef lejdud-nneɣ, ɣef wayen xedmen lejdud-nneɣ. Mais yezmer lḥal nekkini ad d-iniɣ, neɣ wigad akka i d-yeqqimen yid-neɣ, ad k-inin, acu ddexxel nekki, acu ad d-iger nekkini gar akk d lejdud-iw. Lejdud-iw d lejdud, nekki tura, je n'ai aucune responsabilité, ur sɛiɣ ara, voilà, am akken je suis une victime finalement. Nekkini, mačči d la faute-iw. Mačči d la faute-iw, donc iwumi tubeɣ, à quoi ça sert? Iwumi? Tagi tella, wiyaḍ, tagi n ddnub, nekkini mačči d amednub, alors que ddnub nwerret-it-id, nebɣa neɣ ur nebɣi. Aṭas n leḥwayeǧ ad d-tawiḍ d lwarata, uya ma d lehlak kan akkagi ur ɛniɣ, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ ssaman. Donc, yella leḥwayeǧ, nwerret-iten-id. Donc, même di lḥaǧa n ṛṛuḥ, nwerret-d ddnub-agi. Donc, ilaq ad s-nini a Sidi Ṛebbi, di leɛnayt-ik ɛfu-yaneɣ, di leɛnayt-ik smeḥ i tmurt-nneɣ, smeḥ i lejdud-nneɣ, ayen yellan d timenɣiwt, ayen yuzzlen idammen di lbaṭel, ayen yellan d l'injustice, ayen yellan d la corruption, la bureaucratie, irkelli ad ndemandi ssmaḥ. Nekkni, ilaq ad nettaɣ awal i Sidi Ṛebbi, u Sidi Ṛebbi yellan d aḥnin, d ayagi ara yettraǧu. U Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, ad ibarek tamurt-nneɣ, wa nili di lehna, wa nili vraiment di la paix. Amin. Amin, amin, amin. Quand même, llan, je me souviens de la Bible, tmeqqreḍ arraw n Yeɛqub. 12 n warraw seg-s. Mi asmi yurga Yusef targit, anida i s-d-iwḥa Sidi Ṛebbi ar zdat amek ara yili, kra n watmaten usmen. Mi usmen, acu xedmen, ḍeggren-t ar lbir, mbeɛd uɣalen kksen-t-id, zzenzen-t. Muqel kan ar wigad-nni yellan, ur tbiɛen ara latar n baba-tsen, d acu d-ɛacen? Ɛacen-d ussan iweɛren. Ur llin ara d wid ixedmen lebɣi n Ṛebbi, ur llin ara d wid ixedmen lebɣi n baba-tsen, mbeɛd uɣalen wwin-d ddeɛwessu i yiman-nsen. Ad tmuqleḍ arraw n Yeɛqub, ayen din deg-sen, ffɣen irkelli i lebɣi n Sidi Ṛebbi. Megren-d ddeɛwessu i yiman-nsen. Lameɛna nmuqel tudert n Yusef. Amek yella d lbaraka i yiman-is. Asmi t-yewwi Butifar, yuɣ-it d tiɣtin, imi Yusef yecfa ɣef lehdur i s-yefka baba-s, ɣef imeslayen i s-yefka baba-s. Yeṭṭef, ɣas zzenzen-t watmaten-is. Ɣas gren-d lbaṭel watmaten-is. Zzenzen-t, ṭṭfen-d idrimen. Mi ur s-yenni ara Ṛebbi-inu yeǧǧa-yi, ur s-yenni ara Ṛebbi-inu anida-t. Contraire, yeṣber, yerǧa Ṛebbi, yefka-yas confiance i Sidi Ṛebbi. Yerra-t Butifar, yella yessexdam-it di berra. Lameɛna asmi i s-yettaɣ awal, iwala deg-s confiance, yerra-t-id s axxam-is. Ur yewwiḍ ara le premier ministre di tmurt n Maṣer, armi d anida yessenkmer lebɣi n Sidi Ṛebbi. C'est pour ça, même nekkni ass-agi, a gma Ṣalaḥ, mi d-tenniḍ ɣef wawal-agi, ma yella le peuple-inu, ma yella lqum-iw yettaɣ awal, Yunes, anwi d le peuple-inu? D kečč, d nekk, d wayeḍ, d wayeḍ. D timezgida. Atayen, d l'église, ma yella nekk ad as-iniɣ ad aɣeɣ awal i Sidi Ṛebbi. Kečč ad as-tiniḍ ad aɣeɣ awal i Sidi Ṛebbi, weltma-tneɣ ad akken ad taɣ awal i Sidi Ṛebbi, automatiquement, Sidi Ṛebbi ad yesseḥlu tamurt-nneɣ. Yeshel ad newwet deg win i ɣ-iḥekmen. Yeshel ad njuji win i ɣ-iḥekmen. Mais nekkni, est-ce que réellement nella d ssebba lbaraka i tmurt-agi? Est-ce que réellement nessefraḥ Sidi Ṛebbi? Umneɣ ma yella nessefraḥ Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad aɣ-yessefraḥ. Ad yesseḥlu tamurt-nneɣ. Ur d-ittmuqul ara kan ar amcum, ur d-ittmuqul ara kan ar win yessexṣaren, mi d-imuqul ilmend n wid yettaɣen awal i Sidi Ṛebbi, i wid yettaɣen awal i Sidi Ṛebbi. Alors c'est pour ça nessawal-d ar tudert yeddren, ar tudert n ṣṣeḥ. Ad k-id-imuqel yiwen, ad ifreḥ. Ad k-id-imuqel mmi-k, ad k-id-imuqel tmeṭṭut-ik, ad k-id-imuqel mmi-s taddart-ik. Ad ifreḥ, ad yesteɛfu. I umneɣ belli Sidi Ṛebbi ad ibeddel tamurt-nneɣ, ma yella nettaɣ-as awal, ma yella neḍɛa awal n Sidi Ṛebbi, nessawel-as i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad aɣ-yerr. Ma nettmeslay akka ɣef tuba-yagi, d ayen i ɣ-iweɛren wakken ad t-nefhem, lameɛna d ayen i yellan daɣen deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ad nwali Danyal, mi yekna tagecrirt zdat Sidi Ṛebbi yeẓẓul, iḍleb ssmaḥ. Yessmaḥ i Sidi Ṛebbi ɣef ɛaṣi i tɛuṣan wat Isṛayil, yenna Sidi Ṛebbi, semmeḥ-aneɣ, yerra iman-is d yiwen d aḥeqqi. Danyal d yiwen d aḥeqqi, yeɛǧeb-as Sidi Ṛebbi. Yenna Sidi Ṛebbi, semmeḥ-aneɣ, nɛuṣa-k, nkellex fell-ak, nestehza deg-k, neǧǧa-k, a Sidi Ṛebbi, icufeɛ. Icufeɛ, d taẓallit i s-iɛeǧben i Sidi Ṛebbi, almi tusa-d seg yiwen wul yunzen. D aḥeqqi i yella, yebbab taɛkumt n ugdud-nni irkelli. Am akken icufeɛ d ṣṣura, am akken zemreɣ ad d-iniɣ d ṣṣura n Lmasiḥ, asmi i icufeɛ fell-aneɣ ɣef umidag, yebbab akk ɣef yiri-s. Ɣef yiri-s ayen akk yellan d ddnub, ayen akk yellan d ṭṭlam, ayen akk yellan d asexṣer. Voilà, yerra-d la responsabilité fell-as. Et nekkni ass-a s l'église i yellan d lǧetta n Lmasiḥ, nekkni daɣen nettusawel-d i wakken-nni, akka s tmezgida, ad nbib lexṣaṣ n tmurt, lbaṭel i yellan, astehzi, tiǧǧin i neǧǧa Ṛebbi deg umezruy-nneɣ, ad t-id-nerr ɣef yiri n tmezgida, mebla lebɣi-s tmezgida, ila, c'est de sa responsabilité, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ad d-terr s lexbar. Voilà. Voilà, wakken xaṭer Ṛebbi yebɣa ad d-iẓur tamurt-agi, Ṛebbi yebɣa ad terfed iman-is tmurt-agi, Ṛebbi yebɣa ad ibeddel lumuṛ, Ṛebbi yebɣa wakken Lezzayer akk s lekmal-ines, Izzayriyen akk ad d-ters lehna di tmurt, ad tili tlelli, anda yal yiwen ad ihder s leqniɛa-ines. Tmuqleḍ a Ṣaleḥ, ma yella i tsemḥeḍ, tamurt n Niniv, d tamurt d lɣaci yuɛṣan Sidi Ṛebbi. S lerwa-nsen, s lɣaci-nsen, s lmal-nsen, yuɛṣa Sidi Ṛebbi. Mais Sidi Ṛebbi iceggeɛ Jonas, d win ɣef i d-nehder lxeṭra-nni iɛeddan. Anida iceggeɛ-it, yenna-yas ad truḥeḍ ad sen-thedreḍ i lqum-inna, ad sen-tiniḍ, a wen-iqqar Sidi Ṛebbi, beddlet tikli, ayen akka d-tewwim, ayen akka d-telḥam akka yid-i, ur yessefraḥ ara, atan yewweḍ-d ddnub ar ɣur-i. Meɛna ma yella tbeddlem tikli, testɣefrem, tuɣalem-d ar ɣur-i, nekk ad awen-semḥeɣ. Mbeɛd, iruḥ Jonas, ihder-asen, axaṭer Jonas ur iɛdil ara deg tmurt n Niniv, lameɛna tamurt n Niniv rreconnaît, steɛṛfen s lministère n Jonas. Ẓran-t d lprofit, ma d-ini awal d awal, ulac ur d-nafi. Mbeɛd mi yewweḍ Jonas ar dinna, yebɣa ad rɣen. Menna-d times ad ten-tečč, fufu en direct. Ini-asen ad beddlen tikli, neɣ muc 40 yum ad ssengeɣ tamdint-nni. Monsieur Jonas yewweḍ ar dinna, ini-as tamurt-agi di 40 yum ad tt-issenger Sidi Ṛebbi. Safi, a wi d-irran, ur yebɣi ara ad sɣefren. Dɣa Sidi Ṛebbi yennul imdanen-nni. Alors lɣaci-nni mi d-slan akkenni, ih, acu i k-d-yenna lprofit, teslamat. As-iqqar tamurt-agi di 40 yum ad tt-issenger Sidi Ṛebbi. Safi, acu i ilaq ad t-nexdem? Ssawḍen, hedren, wa ihedder i wa, wa ihedder i wa, armi yewweḍ lexbar le roi. Et pourtant, le roi ixeddem akken i s-yehwa, iqqar-d akken i s-yehwa, yesserwat akken i s-yehwa. Mi yewweḍ lexbar le roi, iḍleb i lɣaci merra, ini-asen ad nesteɣfret gar-aɣ d Sidi Ṛebbi, ad nendem deg wayen n diri, ad nḥeznet zdat Sidi Ṛebbi, ad t-nḥiwet Sidi Ṛebbi mi ara ɣ-isemmeḥ. Ad ntub. Amnet-iyi, après tamurt n Niniv, mi ara muqlen nekk d iqedsen, uɣalen sseɣfren irkelli, uẓamen, sseɣfren, beddlen tikli, Sidi Ṛebbi isemmeḥ-asen. Amin. Alors, c'est pour ça, même nekkni, ma yella nbeddel tikli, ma yella nennuda ɣef Sidi Ṛebbi, nuɣal-d ar Sidi Ṛebbi, quand même, aṭas ay neǧǧa, akka d-inig Mhenna Ṣalaḥ, ma teǧǧiḍ Sidi Ṛebbi, ad d-teɣli ddeɛwessu fell-ak, ad d-iɣli laẓ fell-ak, ad tmuqel mkul lxir yella, lameɛna neggra-d di laẓ, neggra-d di lexṣaṣ, ur yesɛi ara axxam, ur yesɛi ara cayec, ur yesɛi ara llebsa, annect-agi d abɛed i nebɛed ɣef Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen. Alors, ma yella numen, ma yella nbeddel tikli, nesteɣfar, nuɣal-d ar Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad iseḥlu tamurt. Et voilà, c'est l'essentiel, inek, ad awen-ɛfuɣ ddnubat-nwen, yerna ad sseḥluɣ tamurt-nwen. Tamurt-nneɣ, nneɣ, mačči d tamurt n wayeḍ. Donc, teḥwaǧ, ma akken amek ara tettɛici, ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ kečč s twacult-ik ar la ville. D ṣṣeḥ. Anga teddiḍ ad tafeḍ des poubelles. Ulac ayen ur neqwa ara. Tikerḍiwin, lekdubat, nniɣ-ten-id mi diq ad asen-d-ɛawdeɣ, leḥzen, ulac lḥaṣul. Ur thenna ara, ur thenna ara tmurt-nneɣ. Ur yelsi ara uqerru-s. Donc, Sidi Ṛebbi. Yerna mačči d les moyens humains i ixuṣṣen, mačči d ttawil, mačči d tamussni, mačči d aṣurdi. Yella kullec. Yella kullec. Yella kullec. Ma yella d lpitrul ad nini, yella, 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 le tourisme yella, kullec yella. Mais d leḥwayeǧ spirituelles, d ddnubat, d annect-agi i iḥebsen kullec. Nekkni, en tant que d imasiḥiyen, yessawal-aneɣ-d Sidi Ṛebbi i wakken ad nili vraiment d tafat, ad nili d lbaraka. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom. Ma yella agdud yendhen s yisem-iw, ay yettanez. Donc, d acu la responsabilité-nneɣ? Nettḥemmil ad nɣenni les chants, a Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixar ṭṭlam. Tu vois, donc, neqqar-it-id akka s uqemmuc, stixar ṭṭlam, a Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, Sidi Ṛebbi neḥwaǧ lehna. C'est vrai, mačči d Ṛebbi i yeṭṭfen. Teṭṭef deg-neɣ. Nekkni, acu i ilaq ad nexdem? D acu umi d-nettsawel? Donc, ilaq-aneɣ ad nutub, ilaq-aneɣ awal n Sidi Ṛebbi, ilaq ad nsupporti, ilaq ad nefk un bon exemple. Sidi Ṛebbi d amekdi, ad ɣ-iɛfu ddnubat-nneɣ, ad yesseḥlu tamurt-nneɣ, wa tili d lbaraka, le bassin méditerranéen. Amin, amin. Mačči à l'échelle mondiale. Oui, nebla ccek, nebla ccek, Sidi Ṛebbi. Oui, vas-y, vas-y. C'est pour ça, Majid, tikwal yeshel, ttḥemmil ma ɣ-d-icekkeṛ yiwen. Ma ad d-yini bien, aql-ik deg ubrid, aql-ik bien, mais yewɛer neɣ ma akken yiwen aql-ik tesɛiḍ lɛib-agi. Ayɣer akka tugiḍ ad tbeddleḍ dagi? Ayɣer akka i tekri-agi-inek? Alors, ad nuɣal ad negzem la relation akked la personne, ad aɣ-d-imlen, ad aɣ-d-ihḍren. Voilà, donc, yelha quand même ad nili d wid yunzen. Yeshel ad d-nini nbeddel tamurt-nneɣ irkelli, mais ma akken Sidi Rebbi bɣiɣ ad tbeddleḍ kečč. Amin. Bɣiɣ kečč les défauts-nni-inek, tiwin-nni, lwaran-nni, rregmat-nni, yir lehdur-nni, est-ce qu'on est capable ad s-nɛawed? Bɣiɣ ad tbeddel. A Majid, ma yella dɣa d ṣṣeḥ bɣiɣ ad tbeddel tmurt-iw. Est-ce que zemreɣ ad beddleɣ lehdur-agi-inu? Est-ce que zemreɣ ad beddleɣ tamuɣli n wallen-iw? Mebla ccek a gma Ferḥat, d ayen i ɣ-iweɛren. Donc, awal ɣezzif, lamana lweqt yesɛa la limite. D ṣṣeḥ, a wi yufan a gma Ferḥat, uqbel ma yella ad nessuter di tmezgida ad tbeddel, a wi yufan ad nesmuqel ar yiman-nneɣ nekkni qbel, ad ntub nekkni, ma tubeɣ, tubeḍ, ntub irkelli di l'église i ituben, ma yella tub l'église mačči kan ɣef yiman-is, xaṭer ur telḥa ara ɛla ḥsab n Sidi Ṛebbi, ad tizmir, ma yella tub s wannect-nni, ad taf annect-nni, ad tizmir ad tub ɣef tmurt-agi. Ayen bla ccek Ṛebbi yesɛa-yas ttawil i tmurt-agi, yesɛa-yaɣ nekkni d ttawil, ukan ad ibarek tamurt-agi, Ṛebbi yettraǧu deg-neɣ, yebɣa ad tt-ibarek, ad nili kan d imekdiyen, ad nbedd, ad ncafeɛ, ad nẓall, u ad nbarek tamurt-nneɣ, Ṛebbi bla ccek ad d-iger afus-is. Amin.